Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Хакасияда 100 азыра аймах чоннар чуртапчалар. Оларның аразында пар хакас чонның тілін ӧтіре пілчеткен, кибірлерін улуғлап, оларға тудынчатхан кізілер. Андағ улустаңар Хакас телевидениезінің хоос ӧмезі пір ле хати чоох апарбаан. Асхыс аймағындағы Тӧӧ Чоғархы аалда пу турада хас-хаҷаннаң чуртап пари Кузнецовтар сӧбірезі. Олар омаларынаң орыстар полза даа, кӧңнілері, оңдайлары саңай тадар пол партыр. Уже маттап чоохтаҷаң абамнаңар. Лесничий полып тоғынған, анда сурынтырлар тадарлар мының алнында граница хадарарға тіп. Анаң казактар мындар килчелер, Таштыпский районда. Анаң ол анда ӧскен чирі абамның. Анаң уҷамнаң хада анда учураннар олар. Анаң анда чуртааннар, анаң мындар тайғазар кӧскеннер, Бейкізар. Ну, анда уҷам чоохтаанда, уғаа хынығ полтыр ол Бейкіде, чир тузында. Ну, уғаа хынығ, и пірдее хырыстап чуртап та чуртааннар. Анаң мының алнындағы закон сых, ол прай тайғадағы ааллар пір мында пӱткен, пуны, пу тураны абам пӱдірген пу. Папам хайдаң-да Уралдардаң. Анаң ол кер суғды кистірлер олар. Анаң кер рахтыртып адапсынтырлар олар. Анаң тараслаан полбастар піди тайғаларда. Минің мамның сығара дедушкадаң, прадедушкамны Алматазар апарыбысханнар, анда ӱреен. Харындастар полған. Минің харындас толдыра полар анда. Анаң сығара че. Ол, мин дее пілбинчем оларды. Папам мына пастап чиит арах полғанда, анартын Алматадаң нимедең, яблок нимелер кӧзіле сыхчаңнар анда, посылкадаң. А кержактарның чуртас оңдайлары хайдағ? Хайди даа пасха кізілернең тың Че? кіріспес. Тың андағ полбаан. Полбаан? Че. Мынайда андағ чуртааннар олар мындағылар. Ниме алнында постарың пілдіңер. Олар чиит полғанда, піди компанияны чыылып алып, постың даа піди турухтасын, алыс ӱр чӱреңнер ӱлӱкӱнде. Піди тарахспаҷаңнар, кізілер ле полды кір чӧрчелер анда. А андағ даа іҷеңер ол киртініске тудынмаан? Че. А аның абазы? Тоже тадарлардаң хада мағат чуртааннар олар. Пірдее андағ харығ итпеҷеңнер олар. Мағат чоохтасхан, уважать полҷаңнар прайзы аалдағылар, ам даа чоохтарлар. Хайда тоғынғазар мында? Хайда? Аалда. Тың мында кічігдең сығара тоғынмар андағ кізі. Мына аалда постарың пілдіңер. Чайға читкенде бригада. Всё, мин пис класстаң сығара, кажется, уже копновоз полғам. Амғы молодёжь хайдаң иди тоғындыр поларзың. И притом чазыда чуртаҷаң кізі. Кӱске читіре, август айдың чардыбына читіре, школаға читіре, считай. Утон. Фёдор Кузнецовтың хада хонғаны пу ох Тӧӧ істіндегі чирлердең. Надежда Петровна Бастаева хастығ азинізінең тіл чахсы алыс полҷаң. Тадар ипчінең чуртап, прай тадар оңдайларын пілче поларзар. Чарба ӱгретчепчезер. А, андағ ниме, самай хандырын. Стығатын. Ам ещё апыртха итпинчелер, апыртха айран ниме самай мағат, тох ниме. А іҷеңер ол нимелерді чіҷең? Чібинчең, позы тартпинчаң ол ещё хурып алып. Талған позы даа итчең, мам. Сірернің хайдағ киртініс постарыңарның? Коммунистический дее. Пісті дее хайди ӱгреткеннер. Худайға даа киртіндірбедің, постарың пілдіңер. А всё равно киртінчезің, образование турсын. А А іҷеңер кӱстеп ӱгретчең сірерні, Худайға пазыр? Кӱстеп хайди полар кізінің ол времяда. Анда ниме полбаан. А тадар нимелерін киртінче ме, суғ ээзіне, тағ ээзіне? А сірер киртінчезер бе? Киртінчем. А мин дее давно киртінчем, позым кӧрген кізі. Хайда кӧргезер? Да мында чиит полғабыс. Хармахта парчаңда кізі лахтапча, тӧртелең, пизелең полдыбыс. Тегі сӧӧктернің арғы хыринда кізі секір килче, мӱс. А пір улуғ кізі полған хада. Піс пацаннар, хармахта парчабыс. Піди кӧзітчебіс, че, не, ачых ла чир, а так ол кӧртіп ан. Піди кӧрген, кӧрген, піди ле паза халған, сразу хараза анда. Чыда халған, всё. А ноо полған ол? А вот так, кем пілче аны? А хайдаң сірер сизінгезер, что ол хайдағ-да пасха чіли? Ну, сол, мӱс, узун кӧңнектіг. Сылтырап чатты, анда секір килче анда. Ипчі кізі? А ортахында почти 1 километрде полған. Піс тігде сыхчабыс. А ол мында. Ну, ол кізі кӧртіп анаң. Сірерге кӧрін парған. Ну. Ам сех-сех килчезер андағ чирлер? А ол давно, всегда, чылдаң сығара килче, пірее чирде сех-сех килче. Чапсых мындағ тоң хакас аалынзар килгенде, пасха-пасха кізілер, прайзы тадарлап мағат чоохтапчалар. Но кічіг палалар ыстағаннаң, о, мағат, пір-ікі ле. И хазах тілін тоже пілчелер чахсы, и тадар тілін пілчелер тоже. Абакан албанда тоғынғанда, тадарнаң чоохтасса, мин уятпинчам, кӧні чоохтасам, тадарлапчам. Анаң прай хазахтар мизеп пахлапчалар. Кізілер хазах тізең, анаң Черногоркада ӱгренгенде, анда, ниме, тадарлапчам зе. Анаң, ниме, хазахтар. Ниме чоох, прямо чоохтанчазың, хынығ пілдір пирдір. Тадарлапчам зе. Тадарларға, наоборот, хорыхчам мин, тадарлапчам. Хазахтапчалар нандыра. Тадар, мин тадар, хазах тілін пілбинчем. Пуста ютыстың ӧр. Ачырғастың. Тадарлапчазың, ол хазахтапча даа ӧртенің. Анда ютыстың даа. Мин аны тадар тіп сағынчам, тадарлапчам, а ол мағаа хазахтапча ӧр. Анда ол минде. Тадарға надо ӱгредерге, меге нимес. Ачырғастығ даа пілче, что тадар пістің тіл, пістің тирге можно тілібіс чох пол пари, ачырғастығ, конечно. Андар мында кічіг аалҷахтарда тадар, хоть тадар тілі читпинче, андар городсар парзаң, уже прайзы хазахтапчалар. А сірер тӧреен тіллеңер полар ба хакас тілі? Тоғыс. Не, кічігде орыстапчаңзар? Мин сразу тадарлаам, по-моему, тадарлардаң. Мам, аҷам тіҷең, ниме, пістің, мин тӧреен, пістің прайзы же. Ниме, тӧреенде хазах сыххан теен тіл, анаң соонаң тадар уже. Палаларға тӧніп, тадарлапчабыс. Анаң уже. Пӱӱнгі кӧзідігде піс сірерге Тӧӧ Чоғархы аалда чурттығ орыс кізілердеңер чоохтадыбыс. Хакас чирінең кӱс алынған, пістің чонның оңдайынҷа чуртаан сын сағыстығ кізілер кӧзідім позыннар пос чозағын, тілін пілерге хынминчатхан улусха. Полған на кізі позы ӧскен, тӧреен чирін иң истіг, сіліг чирге санапча полар. Кӧбізі ол хынысты чуртас тооза чӱреенде ал чӧрче. Пірезі аны хоостарында, кӧглерінде алай хоос сӧсте читірче. Андағлар санына кірче Таштып аймааның Пыдырых аалның чуртағҷызы Иван Егорович Чебочаков. Пістің кӧрігҷілер аны ідӧк «Хабар» газетаның хабарҷызы чіли таныпчалар. Пу кӧзідігнің пастағы чардығын сірер ирткен тынағ кӱннері алнынҷа кӧріп алғазар. Амды аны узаратчабыс. Піди турыбысхам, тайыс пузина полар. Мині андара чылтыр парыбысхан, анаң, ну да, кізі хаап, андара турып, тігзер калошазар кире тартып парып, хорыхтап салғаннар, паза чағын паспаам. Ол деревня тоғынчатханын мағат пілчем. Ей, ниме? Электричество деревня, тігі, хаялар тӱзінде, ибігде, ит салған полғаннар. А всё, я, а всё равно пеер килҷең полғаннар. Андағы орынның чибі мындағы орыннаң лучше мағат. Соны матап килҷең полған. Ол теербін турған чирні сағам таап аларға сидік. Прай ла ағастар ӧскілеп парғаннар. Хайда, хайдаң чіке полды, ортым чоохтап таа полбинчам, пу парған канава, пыдырах сар алдыра хоза ахчаң, холнаң хасхан канава полған. А теербін чир алдыра пу чартылардаң иткен мындағ кӧлбе чілеп ахчатхан. Анызын позым ӧкӧлгем. Тамахты урҷаң чирде, сағызым анда чӧрче. Ол пуғдайды уғҷи тарчыны име, ікі тас піди пірсі ӱстӱнде удура піди айланҷаң полғаннар. Анаң халған нимені прай ағастаң чазап алып, мельниктер постар идіп алҷаң полғаннар. 50 чыл ирт парғанда, 55 чыл тустарында тоғынған ох полҷаң даа. Ол кізілер прай ибіркі аалдаң анда хаңалар тол парҷаң полған. А тураҷах турған мының хыринда хайди даа. Ол тамахтар тарт киліп алып, очередь занимать пол салчалар. А сутка маң хадарҷаң полғаннар. Анаң тігі мельниктерге тоғыс ӱчӱн хайди тӧленерін пілбинчем, только пір ле хати, хайди даа сағызыма кірче. Ол син тамах ағылған. А ол син оны читіре урбин, мельни теербен ӱлӱзі тіп име артысчатханнары сағызыма кірче. А ӱзӱгі чох. Оны салып ла, салып ла, турча, хара кӱн иртезінең. Сезоннаң ох полбаҷаң мин. Ол ойнағы даа кил парҷаң полғабыс. Пістің харындас кізілер апчахтар тоғынған. 50 чыллар тустарында ол мының Пыдырах наң Ивігдің аразында плотина иткеннер. Ол Толғордаң сығара арғы сарында электростанция, идӧк канава хасхан оңдайын мағаа анда теербен пол парған. Электричество маң тартчаң теербен. Анаң андар чӧрерге пастабысханнар. Вот пістің Ус-Чӧлдең, Тӧӧдең туған кізілер аалдап килгеннері сағызыма кірче. Пірдее чирде электричествоның свет чоғыл, а пістің мында Ивігде, Центральныйда, паза Пыдырахта чарыпча. А ол име, колхоз, мин аны пілбинчем, колхозниктерді прай чығлап алып, ол плотинаға тас име, хайдағ-да пасха чыл чӱзер андар урҷаң ох полғаннар. Пу имелерде тас, наверное, аар полҷаң полар. А пу мында турордыл ох срубтар ит салчалар. Андар алдыра чӱзер хуу нимелер тыхтаан полҷаңнар даа. А тастар мына пу тағдаң худырып тартчаң полғаннар, тимір тас. Пузары тоже тимір тас адапча. Анартын тартханнарын пілбинчем. Улуғ кізілерді. Вот сезонның даа, достар, мин, име, хысхызын полар. Прай маң кізілерді, ол тоғыстар, чайғы тоғыстардаң маңнан полған кізілерді прайларын анда тоғындырарға чыып алҷаң полғаннар. Ол электростанцияны холмаң пӱдіргенге, ол плотиназын даа холмаң ох пӱдіргенге санирға киліс парча. Іди аттармаң тартхан ниме хайда парар. Пыдырах суғның хасты дее сынап таа тастығ тағлар кӧп, аттары андағ ох. Тимір тас. Пу ибіркі тағларның хыринда чалбах килкім хаялар зе. Пу тігі узарах харағайда, име, улуғ алай киркамаң утса, ол тастар ӱгзел полтырча. А мында килкім тас ходырарға итсе, хайдағ-да, име, пик тастар пол. Гранитный глыбаларны килкімге иди ходырылғаннаңар. И улуғ кізілер аның арадаң полар тіп, мин сурғамда чоохтааннар. А ол саңай тастың хоостыра, мының кистінде азыр тас пар зе. Азыр тас суғдың адаандағох саңай тастар мына адалып парған. Анаң тігзер, ол тистек тирерге чӧрзе, Задойный Горстардаң пір саринда ікі хамах пар. Пірсі улуғ тас хамах, пірсі кічіг тас хамах. Пу чамдыхти парған тағлар, аннаңар пу саңай тастар хоостыра. Холзар, істензер парзаң, ол самый арғызы Тейков. Тейковтаң пастап паға килгенче аразынзар кіріпсең, саңай хая тастығ чирлер. А пу саринда тың андағ нимес. Прай чӱрегі киліскен. Тӧреен-ӧскен чирінеңер паза мындағы кізілердеңер Иван Егорович удаа пасча. Чиитте «Ленин чолы» газетада тоғынғанда паза тынағға сыхханда, хаҷан аны пазох пос тілліг газетада тоғынарға чӧптеп алғаннарында. Школада ӱгренчеткенде ох чоохтар полҷаң полғам мин. Чығыбаазар пір чирде? А, чох, пірдее ниме чығыбаам. Ам пу халғанҷызында тоғынғаннаң сығара піди чыып пастаам. Ол «Ленин чолында» тоғынчатханда, аның соонда институтта ӱгренчеткенде, ханҷа ниме пазылған, пірдее ниме халбаан. Самый ачырғастығ, пис-алтыҷа блокнот, позымның родословнайда чізе, прай чыып салған полғам. Ам улапчахтар пірдее чоғыл. А ол туста ниме андағ аламдар полған полам чізе. Алчорчам, хайди тигі пілбинчем. Анаң ол ирт парат, Союз писателейзер кір киліп алып, Пётр Анисимович ма чоохтаза халғабыс. Анаң ол докторский темнеге сағынчам тіпче. Иди хазых нимес пол парарын пілбеен полар ол. Может быть, этнографиянаң заниматься ползаң, пу нимелер туза пол парар. Минің родословнайда піди чыып салған, столда салып сыхпарыпсхам. Анаң соонаң хабынып кірзем, аны просто мусорный ящикче тастап тӱгіскен поларлар. Кемге ол кирек минің? Ол нимелерді сағысха, пу даталарды, кізілер аттарын пірдее сағысха кир полбаам. Анаң пу особенно халғанҷызын Чебочаковтаңар чииттер пілзіннер тіп, олғаннар пілзін тіп, ол ниме, газетада статья тігі чылда пасхам, наверное, алай алдындағы чыл полды ба. Аны тимнепчем аңнығ ачырғанмам ол пас салған нимелеріме. Ары кізі аттарын чылларнаң прай пазылых полған. А хай пірее, ниме, саннар анда пазылған Пётр Первыйдаң сығара примерно. Ол пастағы тағлар азыра Чебочаковтар килген. Кӧр, ниме, чир абам минің пірее кізі андағ учёный арах полған полза, олар кічігдең сығара хайдағ-да дисциплинаа, или хайди тоғынарға ӱгрет салған полза, может, сигес мин, а пістің же ведь кізілер тоғысха санаҷаң полған, азыранмаң, састыпмаң, тырбасмаң тоғынчазың. А стол кистінде одырып ал, пазып одырчатхан тоғысха вообще саналбаан. Пу ла чылларда сыххан «Хабар» газетаның сығарыстарын кӧргілеп хығырчам. Ноға орыннар иди адалғаннар: «Хакас тойы», «Пурунғы кибір», «Арчыҷах ағаа», «Кӱлӱктер чолынҷа» паза даа пасха чоохтарда Иван Чебочаков пос чирінзер айланча, мындағы чонның чозахтарын, кибірлерні чарытча. Оларны пір чирге чыып алып, алынҷа кинденең сығарыбысхан полза, чарирҷых. Кем сағынмас, только мындағ ниме, улуғ материаллар пазох нимес. Мындағ хығырарға хынығ, олғаннарға, улуғ кізілерге хормачы чоохтар. Ниме, пістің газетаға ла нимес, вообще тілге андағ нимелерні кирек тіп сағынчам мин. Кізілер піди хығырардаң ӱчӱн хығырбазыннар, а ахчалар адыма хатхырып ла хығырып одырзыннар ол андағ темаларға. Кем, Полина Григорьевна чоохтанған, анда, может быть, пірее сайтта, компьютерде синің прай текстерің пар полар. Че полза, Вера Варламовнаң чоохтазып алып, сығарыбызарҷых. Прай чыып алып, тіпче, ол ниме, син пасхан нимелерді прай даа хығырчам мин, тіпче, интернеттең хадар. А время чоғыл минің, тіпче, ол ниме. Іди выборка идерге зе. А іди издаваться даа поларға сағыс чоғыл минің. Минің возрастымда хайди андағ нименең армия читать полар. А вот ниме, хынығ, хысхаҷах рассказиктер. Пірезі ниме, пусть фельетон пол парзын. Андағ нимелерді кізілерге хығырып, чазырбин чоохтаза, ипчілер хай пірее миннең тең арах, миннең кӧмес кічіг, миннең улуғ арах чоохтан салчалар. Ол пастағы чылларда тоғынчатханда, хынығ иди пасхан нимелер хайди сыхпинча пар тіпчелер. Оларға инеттең оправданиелері толдырылзын тіп, андағ нимелер пас кӧрерҷік тіп сағынчам. Ал кӱннің сай сағысха кірбинче андағ нимелер, чоохтапчам. Ал мин аннаңар сағын чӧрбинчем. Киннеттең, кӱннің сағысха кір килче, пазыпсаң. Вроде хығыр хайдағ ниме пол парча. Кізі пілче чоғыл, наверное, аны. Пірезі, может быть, иди сағын, внимательно пазып алчаңнар. Мин иди пас полбинчам. Киннеттең сағысха кіріп, пас сығар оңдайны чайаачы чон хаҷаннаң кӧңні кӧдірілгені чіли піледірлер. Идӧк тузында чайаачы пірее килістіре сағыс хос пирзе, пасчатхан кізі аннаңар сағын чӧріп, соонаң даа пас салар. Нымахтарны ӱлӱкӱнге ле, Наа чылға ла орта пасхам, а халған мындағ хормасчы чох оңдайынаң пазылған нымахтарны кӧңніңні не, аны позың кізі хайди позы сизін халар. Хармахтап чӧргем пір хати. Пірдее ниме тут полбаам, хуруғ ла килгем. Анаң позым позыма хатхырчам за. Анаң уже кізі чӧрчем де, позыма, позыма хатхыр полды. Ол «Алтын балых» пар зе, ниме, Пушкиннің. Ол балых сағызыма кір килген. Позымның ол тут килген хуруғ арахма ол алтын балыхты піріктірібіс. Мында тастап суғды, пыдырахты прай хозылысхан. Сағынмаам даа. Хатхырып ла одырып алып, наверное, чарым часча пасхан поларым, нымах пол парған. Ол ниме. Піди тоғасханнар оценивать полча анда. Хайда сағынып алып, андағ ниме пас салғазың тіп, ниме, хатхырчалар. Наа чылға орта, чыл сай даа Наа чылға орта нымахтар сағынып табылчам. Кічіҷек палалар чіли сағынча. Анда небывальщина. А Нина туңмам ол Асхыстағы, ниме, пьеса сурапсхан. Телефоннаң чоохтапча. Меге мындағ хормасчы нымах, пьеса кирек тіпче. Мин аны позымның программаға киріп алчам мин. А мындағ ниме пасха чыл арах ползын, хайхастығ арах ползын, привычный полбазын тіпче. Анаң минің мында Ванятканың ол хызағы внугым пісте чуртапчатхан. Ол тоғысха андар ылдыра чӧрерге пасталаха, пісімен хада полғаннар. Ол паланы следить полысхам. Хайди ниме тіхінніг. Ол чоохтаза, ала пастапча зе. Піс мының алдында хынып кӧрҷең полғабыс, пу ниме пар зе. «Ну, погоди». Анаң Ол абаҷах Винни-Пухтаңар, Пятачок нименеңер. Вот оларны турғыс сал пирзе, кирегі пір дее халбинча. Ары кӧрбинче, ағаа ирістіг ох. Парып, ол анимацияны, монстрларды кӧр сыхса, ары оторваться полбинча, хайдағ-да, ниме, хынығ ох сағаа. А мин тізең, наоборот, пір дее ниме пілбинчем, анда хайдағ-да сосха тізең, сосха нимес, мал тізең, мал нимес, хайдағ-да нимелер чылыслап чӧрчең кӧрінче. Анаң пыдырахтаң хайдағ-да айзарылдыра космонавттар, пятый, шестой класстағы учениктерді чоохтирыбысхам. Анаң ол ӱс че кӱн наблюдать полғам. А пірле, ниме, одырып ап, оторваться даа полбин парыбысхам мин аны. Ана, нинеге программаға чарир ба тіп, ол пирібіскемде, хайдағ-да мағат тіпче, главное, непривычно. А мин анда ещё пу амғы событиелер Челябинсктің ӱстӱнде метеорит полған нимелерді, анаң пыдырах пазынҷа, ол ниме, космический корабльлердің детальлерін чазып чӧрчеңнерін пазып салған пос. Ол чоохтапчам, пос чирінде минің дее, ол нымах пьесам чох. Ойнағда, ундудыл парған аттарды хынығ хығырарға. А мында тізең, ещё хоза, андағ не бывает, сен кирсең, анда хынығ пілдірчең ох. Иван Егорович тӧреен чирінеңер хоости пасчатхан чалғыс кізі нимес. Че ол чіли паза пірдеезі паспинча. Ол пілген нимелерні пасха кізі пілбес, аннаңар ағаа пазарға ла халча. Паза чир-суғҷыларының ӧрінізіне пос тоғыстарын чыынды тимнеп, алынҷа кинде сығарыбызарҷых. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча, таңда пісті пу ох туста кӧріңер. Анымҷохтар.